Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Apha ke baphulaphula ke siza ke nemeko yeKaizer Chiefs. Niyakhumbula into yokubana ke bekugijinywa kudlalwa phaa izolo Amakhosi apho kathe aphumelela phaa ngo-3-1 ebetha ke iqela ke leKruger United umdlalo wabo wokuqala kule season. Bevula ke isizini ka-2026-2027 phantsi koBetway Premiership. Inqaku lokuqala leKaizer Chiefs, inqaku elihle lifakwe phaa nguSilva. Laze ke elesibini lafaka nguWandile Duba phaa nge-second half, futhi kwaphinda wafaka nelesithathu kuWandile Duba wenze ibrace phaa umfana omdala. Sizawungena gqabagqaba ke baphulaphula sibone isiniboniso okasibonisana ngezinto ke zithe zabe ziyenzeka. Abantu abanintsi ke bazawubeka babeke izimvo zabo, kodwa thina sithi into ebalulekileyo ngu-3 points baphulaphuli. Mna ke ndawuloko ndisitsho ndisithi umdlalo omhle kodwa ungezina results, umdlalo omhle ube ungazuphumelela, andiwuthandi mna baphulaphuli. Mna ndithanda noba unomdlalo ombi, noba ibhola uyayigqoma uyophuma kwelaa cala, uyayigqoma uyophuma. Into ebalulekileyo uba uza nee-results, uza no-3 points ekugqibeleni, ngoba ke ileague ayiwinwa ngomdlalo omhle, ileague iwinwa ngo-3 points. Sidlule ke lapho ke baphulaphula singene kanje. iKaizer Chiefs ke siyibona into yokubana ke ibidifenda ngoMiguel phaa kunye noQuinica, idifenda ngomonyana, idifenda phaa uRiff Rossler. Siqale siqhwabele izandla phaa uRiff Rossler, umfana omdala udlala kakuhle kakhulu, nguye ke nale nkwenkanyana kwaBatman. Bathe bakwazi ukudlala kakuhle kakhulu phaa abafana abadala, kangangokuba ke man of the match bendivele ndiyijonge phaa kubo bayi-2 ngenene nangenyaniso ke yaphuma phaa ke kule nkwenkwe kwaBatman. Okay ke baphulaphula masenze kanje. uMiguel akakaqini incakasana phaa kulaa defender iqela leKaizer Chiefs. Asekhona lawa maphuthanyana wakhe simazi ngawo. Ndinexhala noloyiko lokubana ke hazi uba xa bedibene netim ethanda ukuba ngaphezulwana apha uKruger United azoba mangapha amaphutha kaMiguel, azo-enda apha ebethisa iKaizer Chiefs. Iyakulaa nto besiyithetha ke sisithi iKaizer Chiefs ke ayikwazanga ukucinga, bekungamelanga into yokubana ke ithatha umsimange imkhuphe ishiye phaa uMiguel. Umzekelo centre-back zeKaizer Chiefs xa ndizibala nguMiguel, ngoku nguQuinica, le nkwenkwanyana ke yakwaDotley. Baphulaphuli ke khane ndibalele ke enye ke centre-back endiyikhohlwayo, kodwa ezo centre-back zii-centre-back iKaizer Chiefs ekumele ke iye ngazo naseAfrika kwi-CAF Confederation Cup. Isizathu sokuhambisa umsimanga phaa yiKaizer Chiefs andikasazi namhlanje uba bacinga kanjani okanye bafikelele kanjani kwesaa sigqibo. Sidlule ke lapho ke baphulaphuli ke singene ke apha kumfundo Vilakazi. umfundo Vilakazi umfana omdala ndiyithanda ngendlela adlale ngayo phaa izolo, andiyithandanga tu neze neze. umfundo Vilakazi umfana omdala mathanda uphakamisa. Ngoku ixesha lokubana ungumntwana lidlulile, ngoku ixesha lokubana ngoku ungumntwana oontanga bakhe bayamshiya kakhulu. Lena isizini makazame umfana omdala ibe yeyakhe le, makazame nakanjani ibe yeyakhe umfana omdala. Indlela aphefuma ngayo phaa izolo andiyithandanga, andizungena kakhulu, kodwa iperformance yakhe phaa izolo andiyithandanga umfundo Vilakazi. Futhi ke le nto yokudlala phezu kolayini, umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs mazama ukuyiqwalasela laa nto. Yilaa nto bebekade beyenza kule lebho, laa nto ohlala phezu komgca. Laa nto yokudlala phezu kolayini leyana inako ukuphazamisa, imisa umsebenzi kaThabiso Monyane, angakwazi ukuwenza ngendlela ekuyiyo kwelaa phiko. Ingase umqeqeshi weqela leKaizer Chiefs ezo zinto ke angathanda ukuziqwalasela. Singene ke nakule meko kaSibongiseni Mthetho, simothula umnqwazi simqhwabele izandla. uOx ungena kwakhe ke kwakho umohluko phaa izolo, touch zathe wazenza phaa izolo, eqhusheke zabhola. Umfana omdala ivala isikhewu esazi kuthini sebala, kuye kwanomthelela kwavula iKaizer Chiefs into yokubana ke mayidlale. Umntu ke baphulaphula ke xa yenze kakuhle funeka enconyiwe. Sinamaxesha omgxeko uOx, amaxesha amaninzi sibona iimpazamo zakhe, kodwa naxa ethe wenza kakuhle funeka simncome baphulaphula. uOx phaa izolo ungena kwakhe umohluko ubonakele, futhi uye wakhona umohluko. iChiefs yatshintsha, yadlala, yatsho yakwazi ukuphumelela. Injalo ke baphulaphula sizukwanda silinde igame yesibini apha iKaizer Chiefs izophinda idlale khona, sitsho siphinde sikwazi uqhubeleka ke ngoku sithethe ncakasana. Okwangoku asikazi ungena deep
kwi-problems ke zekhaya izizatshisi ngoba kusaqalwa. Ningangena ke nani ke baphulaphula ke nitsho nento yokubana niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endiza nothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.